Kastalatibya! Ay, una yan. Tanagpaot kayo ang nagsarsarita kin ni Imbing, ije paraangan dagane. Nagsarita kami lang, mate. Di mo kumamot ikan iti sabali kay papanan, Maring. Anya nga iti amok, no adda nalimad a relasyon nyo? Anya? Di mat nagaram ka idikan ko na, sakbay nga inaram na. Ay, husto detan, Maring. Sika lang mati ay ayatek. Di mon pagimunan ni Imbing, tawan ti relasyon mi. Di ka pa'y lakot umyan ijay balayda, tapno ka na yun nga agsarsarita kayo? Oy, di mo asutan ti pungtot ko Nabanugak ang naggapo ijay trabaho ko. Makita mo! Magasangan ka! Tapod no ti atap ko nga da relasyon nyo! Anay ko! Apay nga kabil ka nga eh! Imbagak lang arudo na sumardeng ka? Di ka pala sumardeng? Manangimon kalaunay! Nagsangsangit anapan ije balay ti anak ko, Usay. Anya ka di manentisaan nyo anak kinaawatan. Nalabos tikin naman nangimon na, tatang. Pag-imunan na ni Imbing. Anya? Nakita na lang nga nagsarsarita kami iti dalan. Ibaga naman nga danalimad a relasyon mi. Ngam saan arumbang akabilam ti asawam. Pagsaritaan nyo ana imbag no anya man ti parikot yaw. Pasensya kayon, tatang. Kasta mo ti aramidak. Kasarsarita kiti nasayaat. Ngam binugkawan nakmat. Mala, inkay aywan ni Maring ije balay. Tayawid maun. Itay pa'y ngagsangsangay. Maring, si kalang ti ay ayatek. Awanan ti sabali. Isuadi ka kuman agimon pa'y. Talaga, Jose? Ikarim asyak laang kay ayatom Wen ka di. Mala, maturog tan. Tamasapak pa ama pa nagtrabaho inton bigat. Ala, masapa akmat nga agluto iti pagarmo saram. Jose? Apay. Arakupin na kuman tamalamina. Anya? Malamin ka. Kat nagdagaang ti panawan. Basta arakupin na tamainiwakan ka, Jose. Tagasik ni Jose, taggidan kami na mapanagtrabaho, Maring. Nakaturog pa'y. Anya? Agur-urok pa'y itay bimango na. Naimas pa'y latiturog na. Nay, aldawan ngam nakaturog pa ila. Itaman pa malado ng agring ni Jose. Umuna kalatan amapan iti trabaho yo, Nardo. Sumarununton ni Jose. Sige nga raw. Agkita kami tulangan iti pagtrabahuan may. Na. Una yan, Jose. Mas lang masakit ka simbrang ita dito construction site Ha? Naladaw ka pa ya simbrang. Itaman pa yan napasamak ti kastaw. Kat sikamot akanayin ti umuna dito pagtrabahuan tayo. Ay, masak lang tinaturog, Nardo. Mala, nagtrabaho tayo kit din. Ngun gayam, sapsapulan na ka ni Porman. Apay ka, no? Tsaka mo na dati bagana. Basta mapankalatan, itayan na. Apay anamalaman ka anagawid, Jose? Siguro adda babae man niya. Ay, adday ta ka man ako nak, Maring. Agatap ka manin. Awan ti babaik. Tasi ka lang ti ay-ayatek. Itay ka pa'y ngururayan, taggidan tamang malam. Ngam sang-sangpat mo. Adu nga minti trabaho. Maawatan na kuma. Tiket di ko nam, napan ka nagbabae. Gulguliban nak nga asawang. Hoy, Maring, agtalnakan Awan kinapudno na ti bagbagam. Sa anak asamagan, aging gadi mo ibagati punto kanyak. Day takat ti jak magustuhan nga ugalim, Maring. Managimon kalaunay. Managatap ka pa'y. Agtalawakan. Anya? Sa anak ko ngagpakpakitakan ka. Sige! Makamu ka no day dati kayat mong aramidan. Basta awan ti aramidak adakas. Talaga din ako nayayatan. Sa anak ko na napatagkan ka. Kasta latibiyag, Jose. Ingkakit din ay aywan ni Mareng nga asawam. Diyak kayatin nga aywan ni Maring, nanang. Kanayo na kapagatapan nga da sa balya, babae. Iso nga rod, nga kapalawagan, tapno saan kayo nga agrere. Ilawlawag mo kan kwa na nga awan ti mading aramid mo. Nanang,
Kastala ti biyag ti agasawa. Adda diyo pag kinaawatan no daduma. Agawid ano kayat na? Talaga na uma ako namang suksukon kan kwa na iti balayda. Kas jelat tamo ti ugali na. Jose, Kanayon ko asukunan iti balayda. Makauman ti kas nga aramid na. anya? Iso abay, bay aklatan. Jak kayatan asukunan ni Maring iti balay ni tatang na. Maring, agawid kan, urayan na kan ti asawam. Diyak kaya ti agawid, tatang. Adda babae ni Jose, kat din ako naiayatan. Dadail ka din ti ulong, Maring. Nakasaritak itay ti asawam. Kit imbaga na kanyak, nga agim imon kalaeng iti angain. Tatang, Ay, ang mga nudumteng ti aldaw, kit mauma ti asawam kingka, gapo iti nalabas apan nagim imon maw. Dakas ti nalabas unay apan nagimaw. Ta mga nupanawan na ka ti asawam, Maring. Nalabas ti asawak, Nardo. Talon arabi asana nagawawid. Agim imon latta. No apay mo't nga minakas di ti asawam, Jose. Maladaw ka lang agawid, agpanunutan iti madi. Kat ibaganan niya ta chicks mo. Maumumak nga rodan. Kasla kayat ko nga isina. Ah, Kasta ti kayat ko ang mapasama kita, pare Nardo. panunot mo lang dayta, gayam. Kastala ti biyag. Inkakit di sukunan iti balay da, tagtunos kayo manay. Narigat agkarapa. Jak ammo, no anya ti aramida kay ti asawak. Nauma ako ni ti kasjay nga aramid na. Maring, dakis adamag. apay, tatang. Saan ka nung agaw-awid ni Usay ije balayaw? Anya? Ay na, daytan tay ibagbagak idikin ka, anak kaw. Ang mga nupumurno ti atap kaw. Di mo pagatapan ti asawam, tapno di nakapanawan. Ti awanan bain nga, Jose? Napanlakit di itayan ti babae na. Ay na, saan man aday ti kanayon mo nga ibaga, Maring? Ang mga nunauman ti asawam, kit pinanawan na kan. 5 nga aldaw, asan ang nagaw-awid diti balayo ni Jose, Maring. Nanang, Imbagman, ta nag-awid ka diti balayo. Kunakno, agnaut kalatan ni di balayo. urayek ni Jose amang sukon kanya, nanang. Ay, Maring, saan nga iti panakibiyang Nalabas ti aramidem. Kanayo napagatapam ti asawam nga adda sa bali a babae na. Nanang, Nasingpet ni Jose nga anak ko. Saan na maaramid ti adda iti panunot mo nga adda babae na. nanang. Nauma pa yun amapan makisarita wano mangsukon ken ka. Tatunggal guraem ni Jose. Pumanaw ka adagos. Kat agkamang ka kanitatang mo. Nanang, agawid pa ingatan ni Jose. Diyak mo, Maring. Urayom latan ti asawam, no agawid pay. Patagay ka man ito matanda. Talaga ka dadi mo kahit agawid iti balayo, Jose. Tagay tayo. Dito ilatan baraks tayo iti pagturturugan. May mimbag na ito yan. Pag may sakmat lang iti balay mi. Tadi mo ito nagawawid ni Maring. Pasat ka, apurman. 5 nga aldaw di ka nag-awid. Patsyak, sapsapulan na kan ni Maray. Jalapat siya. Jose, Kayat kun adito'y baraks ti pagnaadak. Ngam ti makitak ti asawak aman nang himon. Tatang! Di ka man kundi sangit, Maring. Inkakit di surutan nila kay Mau ije pagtrabahuan na a konstruksyon. Nakasaritam nga agawid ay. Nakasaritak ni Nardo. Kit agnanaid ka nun ni Jose iti baraks da. Pagawid mo ti asawam. Sige, tatang. Pagawida kong ti asawa. Takailiw ko lang una yan. Abalayan, nakitak mo't nagkuyog da Maring ken Jose. Wen abalayan. Napan nagpakawan ti anak kaw ken ni Jose. Tapno agawid ay.
Nasaya at nga rod day tangay naramid na. Nagalas ti agasawa akanayon nga agapa. Wen nga raw abalayan. Sapay la ko mga rod, tamaurnuson ti amin kat saandan nga agap-apa. Mailiw launa yan ni Maring ken ni Usay. Isu nga inturturod nan tinapan ng sokon iti asawa na. Abalayan. Basol mo't laeng ti anak kaw, no apay agimura mo't ni Usay. Jak kanunungan ti kinaman nangimon na, abalayan. Ha? Sapay la ko mga raw, ta saanin nga agapa, damaring ken Husay. Kunak no di kan agawid iti balay, Jose. Agyaman na tanaawatan na, kan napakawan na. Basta di na kon pagatapan pa eh. Awan ti babae. Si kalahing ti ay attack. Ay, I love you, Jose. I love you, mat bakit? Ara ko panak nga ruden, Daytay nakair-irot. Tani kailiw ka launa yun. Uwan amaring. Kailiw ka matan. Ay, nasaya at nagsabat na diti paraangan, Jose. Apay ka di, imbing. Agparamidak ko may tilamisaan mi. Amok ngamin analaing ka akarpintero. Ay, kato na. Aramidak into Domingo. Tawan ti trabaho kaya construction site. Manungay mo titangdan ko kan ka, Jose. Makamukan tulatan no manutitid mo. Ha? Ala, nakababain mo't kan ka Awan ti rumbang nga pagbainam. No kayat mo, di libre. Ha? Anya? Nalakalang ti ipaparamid mo kanyak. Iso nga uray librein. Basta si ka, imbing. Dagiti awanan bain. Nagmayat tilinangandang agsarsarita iti paraangan. Agsaga na day tangaw sa talaga alok-lok kundak. Inigaman ni Imbing ti abagan ni Jose. Santo Pimanaw. Ay, Diyos ke. Nagmayat ti isam ni Imbing ang nagpakadakin ni Jose. Bakit? Nakaululimak mat dito balay. Sa dino nga itayan ni Maring. Amangan no adda dita silet. Anya day nga amat. Kasla maurura malupot. Diyos ke. Agtaod mo't dita kusina. Ay, nakitaan. Ni Maring? Pupuran na dagiti lupot ko. Anya ka din tiraramidem. Pinuram mo't ang dagiti badok. Awanan kayo di ba, Jose? Anya man ang pagkaskas tamay ha. Ulbod ka! Di ka maawatan. Oh, kitaan mo. Nauram ang dagiti lupot ko. Wan! Talaga apurak amin dagiti lupot mo! Tayo sa tirumbang! Luklukon na kamen! Ano niya? Nagmayat tilin na nganyo kiniimbing ang nagsarsarita itay! Nagmayat ti panagisam na nagpagadakan ka! Ay na, agimimon ka manan. Siguro! Pagsarsaritaan nyo taramidan nyo niya! Anya ko matiramidan, me. Di ka kumamatag panunot iti madi. Nagsakit na ito ngayon naramid mo! Nagsakit, Jose! Di ka nga ruda nagrunga ba? Kababain ka dagiti makangag. Nasaya at ta nagsabat ta diti paraangan, imbing. Ne, apay ka di Maring. Anya ti masapol mo kanyak? Di kan agin kuko na. Adda relasyon nyo kin ni Jose nga asawa. Ha? Ala, di ka maawatan Maring. Awan ti relasyon mi kan ni Jose. Ulbod? Ala, Pumutot Maring. Kalbuan ka! Balang kanti sa babae! Mangibabain ka, Maring. Gapoy tinayto nga inaramid mo. Panawan kan. Anya? Ingka kat sinungatan ni Imbing, kat impungot-pungot mo pa'y. Awan ti relasyon mi kin Imbing. Day tati tandaanam. Jose, Nagalas at talaga ti ugalim. Nalabas launa yun ti kinaman nangimon mo.
Pagatapan nak itidakas, idin tutawan mo ti madingar aramidak. Jose, Talaga kababain da ito yung aramidam. Nauma ako marin. Jose, ay ayatan ka ngamin. Isong aramidak ti kastoy. Kinamaag da ita. Nabayagan nga agan ano sa akin ka. Kat ita, nauma akon. Iso apanawan kan, kat saan akon nga pakita pa'y kan ka. Tatang, pimanawan ni Jose. Ay, kastala ti biyag, mareng. Basol mo ti amain. Hagasab, taimpoor mo, nagitiloplopot ni Osay. Gapot a pinagatapam nga da sa balay nga aramidan da ken ni Imbeng. Impungot-pungot mo pa'y ni Imbeng. Ngawan mo ti madingar aramidin na. Tatang, agsublipay nga ta ni Jose ti na. Ay, jak amaw! Hosto tay kunak idiken ka. Di mo pagatapan ti asawa. Tapno di nakapanawan. Kasta latibiyag. Sana mabalin, tatang. Ay ayatak ni Jose. Ay, ayatak. Agados ka. Tanalapos tikin naman nangimon mo. Oh, anya nga ita. Pinanawan na kan ni Jose. Titan gagayam, tinaggibusan, ti pakasaritan tayo ita, anaadaw iti pagsasao akunana. Di mo pagatapan ti asawam, tapno di nakapanawan. Tampok ditoy programa tayo. Kasta la ti biag!